Julian Ursyn Niemcewicz. Powrót posła. Czyta Marcin Popczyński. Osoby. Pan podkomorzy, pani podkomorzyna, starosta gadulski, koligat podkomorzyny, starościna, żona jego z powtórnego małżeństwa, Teresa, córka starosty z pierwszego małżeństwa wychowana u podkomorstwa. Walery, syn podkomorstwa amant Teresy. Szarmanski, kawaler modny, zalecający się do Teresy Agatka pokojowa podkomorzyny Jakub Lokaj, kozak szarmanskiego. Scena na wsi u podkomorstwa Suponuje się, że rzecz się odprawia podczas limity przed zebraniem się nowego wyboru posłów na Sejm 1790 roku. Akt pierwszy. Scena pierwsza. Jakub i agatka. Jakub. Nakrywając stolik. Imość panna Agatka niech się trochę krząta. Już to będzie podobno godzina dziesiąta. Śniadanie czy gotowe? Agatka, od samego ranka kłócę się, zważyła się dwa razy śmietanka. Jakub, żal mi ciebie, Agatko, jakże się masz zdrowa? Agatka, dziękuję ci, herbata i kawa gotowa. Lecz cóż, imość śpi, Pan się dopiero przebudził. Jakub. Pan starosta ich wczoraj tak do późna nudził. Jak zaczął to o Sejmie, to o wojnach bajać, ze wszystkimi się sprzeczać, wszystkich kłócić, łajać. Gęba się nie zamknęła przez całą wieczerzę. Powywracał butelki, szklanki i talerze. Na ostatek chociaż mu nikt nie odpowiadał, on jednak zapyżony jak gadał, tak gadał. Dopiero jak postrzegł, że już wszyscy spali, że świece gasły, przecież mrucząc wyszedł z sali. I na schodach dokończył ostatka swej mowy. Prawdziwyż to gaduła. Agatka: Potrzeba zejść w głowy z takimi natrętami czyli Boska Kara. Prawda, że się wybornie dobrała ta para, bo i żona starosty przednia w swym gatunku. Wszystkich znudziła, wzdycha w ustawnym frasunku. Zawsze narzeka nie wiem, co siedzi w tej głowie. Bóg dał piękny majątek, honory i zdrowie, a zawsze nieszczęśliwa we dnie spać się kładzie. A całą noc się tłucze w dzikiej promenadzie, płacze, patrzy na miesiąc, gada do obłoków, wzywa jakichś cieniów, jakichś wyroków. Starosta się z nią żeniąc musiał być szalony. Ach, co to za różnica od nieboszczki żony. Już teraz takich nie ma. To to pani rzadka. Co to za gospodyni, jaka dobra matka, jak córkę swą kochała. Jakub. Pewnie, że dzisiejsza, mniej od pierwszej rozsądna, lecz za to młodniejsza, byłaby z niej zrobiła pocieszne stworzenie. Słychać za sceną trąbkę myśliwską. Agatka, ale co to za hałas, co to za trąbienie? Jakub, to zapewne szarmanski wyjeżdża na łowy. Agatka, ten sowistrzał dom cały, przewrócić gotowy. Co też on nie wyrabia? Gada bez pamięci, lata z kąta do kąta, wierci się i kręci, każdą zaczepi, ja mu nie mogę darować. Wczoraj na schodach chciał mnie gwałtem pocałować. Jam się od tej napaści jak mogła broniła, nareszcie go ze złości za włosy chwyciła. Lecz śmiech mnie jeszcze bierze, uciekł przelękniony, a w ręku mym się został warkocz przyprawiony. Chcesz to ci podaruję te zdobycz ogromną? Jakub, nie chcę, ja mu kawałka tego nie zapomnę. Agatka. Nie wiem, dlaczego trzpiot ten u nas przesiaduje. Widzę, że starości nie bardzo nadskakuje. I samemu staroście? Jeśli nie mylę się, to podobno zamyśla o pannie Teresie. Jakub. Kto? On? Niechże Bóg broni. Takowe zamęście przyniosłoby tej pannie ostatnie nieszczęście. Któż by ją znowu oddał trzpiotowi takiemu? Agatka. Co jej nigdy nie godzien? Jakub. Dajmy pokój temu. Mówmy raczej o sobie. Agatko kochana. Ja Cię kocham, Tyś do mnie trochę przywiązana. Znasz mnie już od lat kilku. Jestem Państwu wierny, pilny w swych powinnościach, a choć zbiorek mierny, to go pomnoży praca, staranie, a zatem? Będzie człowiek szczęśliwym, będzie i bogatym? Prawda, że się w podległym stanie urodziłem, Zawsze jednak poczciwym, rządnym, wiernym byłem. Agatka. Nie udziłam się nigdy chciwością majątku, Chcę słuchać mego serca i mego rozsądku. Miałam znaczne dość partie, wszak wiesz, z tej tuwości, starał się o mnie długo ów Pan pod starości, człowiek chorzy, mający się wcale należycie. Lecz jakiś los mnie czekał, jakie smutne życie. Mieć męża, co z urzędu daje ludziom plagi, i na znak dostojeństwa i silnej powagi widzieć nad moim łóżkiem kańczuk zawieszony. Nie chcę, by kto od męża mego był dręczony. Nie przypadł mi do serca urząd, nie osoba. Ten będzie moim mężem, kto mi się podoba. Bierze go pod brodę. A tak wiesz, jeśli do mej ręki masz już prawo, oglądając się. Państwo nadchodzi, czas już pospieszyć się z kawą, bądź zdrów. Scena druga. Pani podkomorzyna, pan podkomorzy i starosta. Starosta prowadząc podkomorzynę pod rękę. — Com mówił wczoraj, powtarzam dziś rano. — Cóż, wać pani, nie jesteś jeszcze przekonaną? Podkomorzyna, stonem sprzykrzonym. Jestem prawdziwie milcze i wszystkiemu wierzę. Starosta. — Nie dość na tem, bo to zapewne nieszczerze. Trzeba wchodzić w uwagi, przyczyny, powody. Tym sposobem przyjdziemy do zupełnej zgody. — Otóż tak, powiedziałem wczoraj na wieczerzy, że ta wojna, która się wokoło nas szerzy... Potrwa, może się mylę, może mniej lub więcej, potrwa lat osiemnaście i dziewięć miesięcy. Potem zgodzą się, jak się każdy już zmorduje, bo zwyczajnie po wojnie pokój następuje. Podkomorzyna. Tak dotychczas bywało. Lecz siadajmy, proszę. Siadają. Podkomorzyna nalewa kawę. Wszyscy piją. Jeden starosta, trzymając w ręku filiżankę, mruczy pod nosem na boku. Ach, jakie ja też nudy z tym człowiekiem ponoszę. Starosta, bać pani, nie pamiętasz wojny siedmioletniej? Właśnie w ten czas, gdy umarł syn mój małoletni. Pamiętam, że trybunał sądziłem w Piotrkowie. Kasztelan był marszałkiem, niech mu Bóg da zdrowie. Pani wojewodziny sądziliśmy sprawę, nie wiem o dożywocie, czyli o zastawę. Kiedy przyszła wiadomość, że pokój zawarty. Ja właśnie u marszałka grałem w ten czas w karty. Kazaliśmy dać wina, walnieśmy się spili, za zdrowie Niemców, co się w owych bitwach bili. Otóż pożar i dzisiaj tak będzie ognisty. Bo jak zważam gazety i z różnych miejsc listy, jak razem kombinuję przeszłe przyszłe rzeczy, wojna potrwa i nikt mi tego nie zaprzeczy. Podkomorzyna, ale starosto kawa tymczasem ostygnie. Starosta pije i gada dalej. Jak się to wszystko skończy, ja tak przewiduję i zobaczycie z czasem, jeśli nie zgaduję. Cała ta długa wojna na tem się zakończy, że król pruski z cesarzem najściślej się złączy. Anglia z Francją obronne uderzy przymierze, Rosja Krym cały odda, a Chiny zabierze. Szwed waleczny na zawsze złączy się z Duńczykiem, Turczyn zaś wszystkich mocarstw będzie pośrednikiem. Podkomorzy. Przyznać należy, że to systema jest nowe. Względem mojej ojczyzny spokojną mam głowę. Zawarliśmy z potężnym sąsiadem przymierze. Już dziś pewniejsi. Starosta, ja temu nie wierzę. Polska nigdy się z nikim łączyć nie powinna. Niech cicho siedzi, ale niech nie będzie czynna. A jeżeli koniecznie o przymierze chodzi, niech się z dalekim łączy, co i nie zaszkodzi, z Hiszpanią, Portugalią, nawet z Ameryką. Podkomorzyna: Z Persami, Tatarami albo z Siczą dziką. Starosta: Pewnie, że lepiej z nimi. Porządek stąd czysty, wać pani zawsze sprzeczna. Chodzi Jakub z listem. Podkomorzy. Cóż tam, Jakub, z poczty list. Podkomorzy. Odpieczętowawszy. A, to od mego syna, chwalebna ich praca, zawieszona na chwilę i syn mój powraca. Ciesz się, kochana żono, dzisiaj go ujrzymy. Podkomorzyna, jakżem szczęśliwa, dawno już po nim tęsknimy. Podkomorzy, ja mnie tęsknił, gdy zadość czynił urzędowi. Dom zawsze ustępować powinien krajowi. W nieprzytomności jego cieszyły mnie wieści. Że się wśród tych cnotliwych mężów syn mój mieści, co z przemocy i hańby kraj nasz wydobyli. Starosta. Niedługo się tem wszystkiem będziemy cieszyli. Bóg wie, co robiły sejmujące stany. Dlaczego ten rząd, po co te wszystkie odmiany? Alboż źle było dotąd, a nasi przodkowie nie mieliż to rozumu i oleju w głowie. Byliśmy potężnymi pod ich ustawami. Jak to Polak szczęśliwie żył pod Augustami? Co to za dwory, jakie trybunały huczne? Co za paradne sejmy, jakie wojsko juczne? Człowiek jadł, pił, nic nie robił i suto w kieszeni. Dziś się wszystko zmieniło i bardziej się zmieni. Zepsuli wszystko, tknąć się śmieli okrutnicy liberum veto, tejto wolności źrenicy. Płacze. Przedtem bez żadnych intryk, bez najmniejszej zdrady, jeden poseł mógł wstrzymać sejmowe obrady, jeden ojczyzny całej trzymał w ręku wagę, powiedział nie pozwalam, i uciekł na Pragę. Cóż mu kto zrobił jeszcze za tak przedni wniosek miał promocję i dostał czasem kilka wiosek? Dzisiaj co kto dostanie? Nowomodne głowy chcą robić jakieś straże, jakiś sejm gotowy. Czyste do despotyzmu otwierają pole? Podkomorzy. Skrzeszają mądrą wolność, skracają swy wolę. Ten to nieszczęsny nierząd, to sejmu wzrywanie, kraj zgubiło, ściągnęło obce panowanie. Te zaborów, te srogich klęsk naszych przyczyną. I my sami byliśmy nieszczęść naszych winą, gnijąc w zbytkach, lenistwie i biesiad zwyczaju. Myśleliśmy o sobie, a nigdy o kraju. Klęskami ojców nowe plemie ostrożniejsze, zgardziwszy zyski, było na całość baczniejsze. Nieba zdarzyły porę, oni ją chwycili, ojczyznę spod ciężkiego jarzma wydobyli. Walcząc wszystkie przeszkody gorliwą robotą, idą przykładem króla i własną swącnotą powracają porządek i sławę ojczyźnie. Stokroć szczęśliwy, że choć przy późnej siwiźnie ujrze, że Polska rządna i że poważana. Starosta. Wiem, że wać panu każda przyjemna odmiana. W księgach się tych dzikości wszystkich nauczyłeś, w tych księgach, nad którymi już oczy straciłeś. Ja co nigdy nie czytam, lub przynajmniej mało, wiem, że tak jest najlepiej, jak przedtem bywało. Równych heś sentymentów nauczył i syna. Czysto w zdaniach tatunia swego przypomina, pięknie się na dzisiejszym sejmie popisował. Podkomorzyna z żywością. W nieuczciwym go zdaniu nikt nie poszlakował. Starosta nie wiem, czyli złe zdanie, czyli też uczciwe, może bardzo rozumne, ale nie gorliwe. Każdej rzeczy jakoweś zgłębianie z daleka. To śmieszne jakieś względy na prawa człowieka, to zawody sumienia, to delikatności, jakieś szanowanie świętych praw własności. Za naszych czasów na to wszystko nie zważano. Wszyscy byli kontenci, robiono co chciano. Rozumiesz, że syn jego dokazywał wiele, raz się w tydzień odezwał lub we dwie niedziele poseł gadać powinien. Podkomorzy. Powinien wprzód myślić. W kilku zważonych słowach łatwiej rzecz jest skreślić, niżli w rozwlekłej mowie bez ładu i związku. Być upartym pozorem niby obowiązku. Człowiek rozumny, co łączy światło z przekonaniem, długo waży, niżli się odezwie z swym zdaniem. Obstaje przy niem nie przez wrzaski przeraźliwe, nie dlatego, że jego lecz, że sprawiedliwe. Człek cnotliwy jest stałym, człowiek próżny upartym. Starosta, ja, co mówię i myślę, sposobem otwartym powiadam, że uparty człek zawsze wygrywa. Świeży mam tego przykład. Rok ledwie upływa, kiedy byłem na dziale chorążego synów. Najstarszy, jak się uparł, o kilka tam młynów, niesłusznie, prawda, cośmy się go naprosili i nie, i nie, nareszcie bracia ustąpili. Powiedz, że wać pan teraz, że uparty traci. Podkomorzy. Wielki zaiste zaszczyt, że ukrzywdził braci. Jakże wać pan takiego dopuściłeś działu? Starosta. Mówiłem młodszym, żeby szli do trybunału. Nie chcieli. Wolim cierpieć, niż z bratem się kłócić. Niechże cierpią. Lecz chcąc się do pierwszego, wrócić. Jakież żwać pana zdanie o sejmie gotowym? Czyli się to z rozumem może zgodzić zdrowym, żeby poseł w urzędzie był dwa lata trwale? Sejm powinien być tylko o świętym Michale. Nie więcej jak sześć niedziel tak przedtem bywało. Podkomorzy. I to wszystkich klęsk naszych przyczyną się stało. W nierządzie i letargu naród zanurzony. Raz we dwa lata Sejmem bywał przebudzony. Nie dlatego by radził, lecz żeby się kłócił. W nieładzie wszystko zastał, w nieładzie porzucił. Kraj ustawnych zaradzeń może potrzebować, te powinien w swym rządzie bez zwłoki znajdować. Starosta. Bez zwłoki? To o sejmie nie można powiedzieć. Dzisiejszy przez dwa lata nie przestał się biedzić. I cóż ci prawodawcy dobrego zrobili? Wszystko pozaczynali, a nic nie skończyli. Podkomorzy. Narody szybkim pędem do upadku lecą. Lecz długo trzeba czekać, niźli się oświecą. Nim się zwalczą przesądy, duch niezgód obłudny. Nad wykorzenionym błędem triumf światła trudny. Czernić Sejm ten już rzeczą stało się zwyczajną. Nie zrobił tyle, co mógł, nikomu nie tajną. Ale zważając, jakie znajdował trudności, za to, co zrobił, wiele winniśmy wdzięczności. Nie podlegamy nigdy panowi obcemu. Zważmy, czemeśmy byli lat tylko dwa temu. Wewnątrz słabi, niezgodni, srodze uciśnieni, upostronnych nieznani, albo też wzgardzeni. Dziś się sława narodu i powaga wraca, obywatel z radością podatek opłaca. Przez wolny sojusz dawna świetność nam oddana, mamy dziś sprzymierzeńca, mieliśmy w przód pana. Wojska wzrastają pełne szlachetnej ochoty, patrz na okryte zbrojąc najmłodzieży roty, skarby złotem, zbrojownie śpiżem napełnione. Będą jeszcze dla Polski dni świetne wrócone Będą byleby naród cnotą zapalony Chęcią dobra ojczyzny z królem połączony Uwodzić się na mową przewrotnym nie dawał I w zaczętej już pracy nigdy nie ustawał Niech każdy ma szczęśliwość powszechną w pamięci I miłość własną kraju miłości poświęci Z dawnym wyborem wkrótce nowy się połączy Co pierwszy nie dokonał, to drugi dokończy Czynnie robiąc zaradzi powszechnej potrzebie Zyskał szczęście dla kraju, a sławę dla siebie. Starosta. Wszystko to piękne słowa i piękne nadzieje. Lecz na te obietnice ja się tylko śmieję. W tym rządzie skryta jakaś intryga pracuje. Ja się na nic nie zgodzę, zaraz protestuję. Z pasją. A gdy zdaniewać pana sprzeczne z mojem wszędzie, syn jego mojej córki pewnie mieć nie będzie. Podkomorzy Cóż, sprzeczka nasza ma się tykać mego syna? Żeśmy innego zdania, to nie jego wina. Porywczo losem córki nie zechcesz rozrządzić, raczysz w przódzięcia poznać i zdatność osądzić. Najbardziej młodych osób zważyć gust skłonności starosta. Znam je już, dobrodzieju. Scena trzecia. Cisz sami i lokaj starosty oddaje bilet pod komorzynie Lokaj Bilet do jej mości? Podkomorzyna. Czyta. Bardzo jestem rozgniewana, że nie mogę udać się na przyjemne ich śniadanie. Głowa źle mi robiła przez noc całą, i koszmar przeszkadzał mi zamknąć oko. Jestem w strasznej feblesie. Skoro będę lepiej polecę w ręce kochanej kuzynki. Podkomorzy. Rozumie kto zwać państwa, co ten bilet znaczy? Podkomorzyna. Kuzynka z francuskiego. Myśli swe tłumaczy. Podkomorzy. Głowa źle mi robiła, co za wyraz nowy, podkomorzyna, znaczy letet ma femal, francuskie mi słowy, podkomorzy. Dziwić się nie należy, jeśli starościna nie rozumie po polsku, nie jej to jest wina, a tych raczej, co jej dali wychowanie. Co wytworności dzikiej, powziąwszy niemanie, gardząc własnym językiem i rodem i krajem, chowają dzieci polskie francuskim zwyczajem. I taką na nie baczność kolepki łożą, że mamki i piastunki z zagranicy zwożą. Któż ich do dalszej nauk doprowadza mety? Madame, co we Francji robiła kornety, Albo włóczęga Francuz. I cóż stąd wynika? Młodzieniec zapomniawszy własnego języka, Obcym nawet źle mówi, I gdy wiek ubierzy, Uczyć się musi co do Polaka należy. Bo dotąd wskazywane, mając obce wzory, Wie dobrze kto jest Westrii, nie wie kto batory. Powszechniejsza jest we płci niewieście i ta wada, wychowanie ich z zalet pozornych się składa. Więcej powabów niż li obyczajów liczą, schowane, żeby były pożycia słodyczą. Nagrodącnych postępków i skromności wzorem. Nie przekładają obcych śmieszności iść torem. Wlały w niewiele nauk ich nauczycielki, prócz powinności żony i obywatelki. Tak wszystkim trzymając się obcego zwyczaju, widzimy cudzoziemki w własnym naszym kraju. Podkomorzyna Wyznajże przyjacielu, żeś nazbyt surowy. Znajdują się i w naszym kraju białogłowy, co umieją szanować święte stadła związki i pełnią dobrych matek i żon obowiązki. Podkomorzy Wiem, że są takie. Sama źwać pani dowodem. Wiem, że są znakomite i cnotą i rodem, co żyją skromnie, kraj swój nad wszystko kochają, obywatelskie cnoty w synów swych wpajają, widzieliśmy, jak idąc, Rzymianek przykłady, dzieliły z nami chętnie publiczne nakłady i skroń pozdejmowawszy przepyszne ozdoby, oddały ojczyźnie takiemi sposoby niewiasta w wolnym kraju chwały dostępuje, takich ja obyczaje i cnoty szanuję. Lecz ganić nie nierozsądne matki, Co łożąc na swe córki majątku ostatki, Dają im wychowanie wykwintne i modne, Lecz z życiem co wieść mają, bynajmniej niezgodne. Cóż dalej? Miasto czuwać nad rządem domowym, Głowę nabitą mając dymem romansowym, Dzikie jakieś pojęcie nabywsze o szczęściu, Nie znajdują go w ciszy i słodkiem zamęściu. Idą zatem rozwody, skargi, narzekanie, A wszystkiego przyczyną zdrożne wychowanie. Starosta. Ważnych uwag wać Pana cierpliwie słuchałem. Lecz się przyznam, że w duchu serdecznie się śmiałem. Jakże wać pan, co sprzyjasz tak każdej odmianie? Dziś żywo nowomodne ganisz wychowanie. Wszak ta edukacja, te nowe przykłady, równie jak Sejm gotowy, jak wasze zasady. Wyście powymyślali dziś znów nie kontenci. Wiesz wać pan, co to było za naszej pamięci. Młodzieniec wiedział, że go głośna czeka sława, gdy umiał po łacinie i wolumen prawa. Szedł potem do wszystkiego i ludzie bywali, którzy nic się nie ucząc o wszystkim gadali. Dziś spytaj chłopca w szkołach prosto nie za wile. Rozumie choracego, pozwu, ani tyle. Głowę mając dzikimi rzeczami nabitą, wie dobrze co ananas, a nie wie co żyto. Podkomorzy: To niedobrze powinien znać jedno i drugie. Niech się naprzód sposobi na kraju usługę. Niech wie dalej, jak inne narody się rządzą. Naśladuje ich cnoty, strzeże się, w czym błądzą. Przez takową wiadomość człowiek światła nabiera. Tak krajowych przesądów zasłonę rozdziera. A jeśli w dalszym wieku zwiedzi obce kraje, niech przejmuje ich cnoty, nieśmieszne zwyczaje. Niech z uwag swych dla kraju pożytki gotuje. Niech zdobi swój umysł, lecz serca nie psuje. Starosta Mówiłeś, waćpan pan, niby na obydwie strony, lecz widzę za nowością zawsześ uprzedzony. Podkomorzy. A ja mówię, żeś waćpan pan przyjacielem mody. Starosta. Jakże to dobrodzieju. Podkomorzy. Mam tego dowody. Starosta. Jakież proszę? Podkomorzy. Ciężko co znaleźć na obronę. Oto własnym wyborem, pojmując za żonę, damę zacną, lecz która modnym wychowaniem nie zgadza się z humorem wać pana ni zdaniem. Starosta. Miałem wtem przyczynę. Podkomorzy. Musiała być ważna. Starosta. Pewnie, że dość powiedzieć, że była posażna. Mos panie, gdzie się suma z dobrami zjednoczy, tam na resztę bezpiecznie można zamknąć oczy. Zważwać pan, jak nie miało, ulgnąć me serduszko. Naprzód trzykroć gotowych znaleźć pod poduszką. Dobra nad samą Wisłą, klucz na Ukrainie, zastawę w Sandomierskim i dworek w Lublinie. I tak silnym powabom Któż z nas oparłby się Prawda ma swe śmieszności Ma swe się. Lubi czasem chorować I co mi to szkodzi Że w myślach zatopiona po miesiącu chodzi Że lubi lasy, zdroje, słowiki, murawy Niech sobie lubi Ja znów mam swoje zabawy Bo gdy ona w ustroniu rozwodzi swe żale Ja sobie gram w warcaby Albo tytuń palę A tak każde kontentę Podkomorzy na boku Łatwo temu wierzę. Kto tak stałym umysłem wszystkie rzeczy bierze, temu dworek w Lublinie i nad Wisłą Włości, łatwo słodzą niesmaki spory i przykrości. Scena czwarta. Cisz sami i Teresa. Teresa pocałowawszy ojca w rękę, kłania się podkomorzemu i podkomorzynie. Starosta. Jak się miewasz, Teresiu? Dobrze ci się spało? Teresa niezbyt dobrze, bo jej mość cierpiała noc całą. Podkomorzyna. A miała żyć wygodę? Teresa. W tym tak zacnym domu, na wygodzie, staraniu, nie zbywa nikomu. Znam go od dawna, pod ich schowana dozorem. Wasze życie i cnoty były dla mnie wzorem. Czułych ich starań tkliwe zachowam wspomnienie. Podkomorzyna do starosty. Co to za miłe, wdzięczne i skromne stworzenie? Słodycz, dobre skłonności natura w nią wlała? W oczach naszych w urodę i cnoty wzrastała. Kocham ją jak mą córkę. Starosta. Dobra z niej dziewczyna, lecz prawdę mówiąc zawsze wolałbym mieć syna. Ta, wziąwszy posag, Bóg wie, dostanie się komu. Syna przecie i pomoc, i wygoda w domu. Bo czy to w trybunale sprawę poforsować, czy ekonomas intrat ściśle obrachować, czy pchnąć do Gdańska, zawsze dobrze użyć syna. Właśnie mi się historia dobra przypomina raz mój ojciec, podkomorzyna, starosto, powiesz przy obiedzie, pójdziemy do chorej może, tymczasem nadjedzie syn mój i koniec długiej przyniesie tęsknocie. Teresiu, możesz tutaj zostać przy robocie. Wychodzą. Scena piąta. Teresa sama. Dziś go tedy ujrzemy. Dzisiaj ma się wrócić. Nie wiem, czyli się cieszyć, czyli mam się smucić. Z skłonnością moją walczą rodziców rozkazy. Ach, dla tkliwego serca, jak okrutne razy! Schowana z nim w tym domu, w latach mych dziecinnych, miłość się przy zabawach zajęła niewinnych. Minęły te zabawy, zostało wrażenie. Przymuszać się ustawnie, co za udręczenie! Wszystko mnie zdradza, niech kto imię jego wspomni, zapłonienie na twarzy postrzegą przytomni. Lecz czegoż się mam płonić? Publiczny szacunek upoważnia mój wybór i słodzi w rasunek. Dzisiaj go więc zobaczę. Scena szósta. Teresa Szarmanski. Szarmanski wpada, nie postrzegając Teresy. Latać godzin kilka i jednego nie ruszyć zająca niewilka. To ostatnie nieszczęście. Postrzegając Teresę, niech pani daruje, że się przed nią w zbryzganym fraku prezentuje, wraz stąd lecę i włożę ciemny wigoniowy, oczy jej już mi słodzą niepomyślne łowy, ale biedny kasztanek. Teresa, i cóż mu się stało? Szarmanski, nieszczęście wzdłuż i w poprzek zbiegłem knieje całą, lecę przez pole i już wypadam na drogę, gdy wtem utkwił w zagonie i wywichnął nogę. Teresa, żałość wać pana równie jest słuszna jak szczera. Szarmancki. Od pierwszego go w Anglii kupiłem pikiera. Był to pierwszy koń w świecie, co nie ma przykładów. Wygrał jeden po drugim dwadzieścia zakładów. Ach, gdybym tu już serca nie uwięził mego, wrazbym bym leciał do Anglii szukać podobnego. Teresa, w tak chwalebnym zamyśle nie mogę zgadywać, kto by tutaj wać pana śmiał dziś zatrzymywać. Szarmanski, Zezwolić na to byłabyś wać panna skłonną? Widząc, że Teresa patrzy nań z podziwieniem. Bać panna Dobrodziejka, lubisz jeździć konno? Teresa, jeszcze mnie próbowała. Szarmanski. W Anglii wszystkie panny, czy to na polowanie, czy na spacer ranny, inaczej jak na koniu, nie wyjadą prawie. Ja sam teraz na wiosnę, bawiąc się w Warszawie, kasztelance jednego z koni moich dałem. Jak ma siadać, jak jeździć, sam pokazywałem. Zrazu ledwie wyjechać śmiała na ulicę, teraz od tak wysokie sadzi kobelice, wjeżdża na wszystkie progi i na wszystkie ganki. Teresa, tak śmiałej powinszować można wychowanki. Sarmancki. Gdyby pani ofiarą nie wzgardziła sługi, cała mastajnia na jej byłaby usługi. Chciej tylko rozkazywać i dawać mi prawa. Teresa Wdzięczna, wać panu, jestem, lecz taka zabawa, chociaż nie jest naganną, jednak mnie nie łudzi. Czarmanski, Co za rozkosz! Ach, byłbym najszczęśliwszy z ludzi, gdybym się mógł znajdować przy niej bez ustanku, gdybym obok niej, jadąc jasnego poranku, gdzie gwar ptasząc przyjemny, gdzie źródeł mruczenie, mógł jej najżywsze moje malować płomienie i łzy moje mieszając z rosą niebiozwonną. Teresa. Wadź pan widzę, koniecznie chcesz się kochać konno. Inna ofiarę jego przyjąć będzie zdolną. Ja odchodzę. Odsuwa Krosienka i chce odchodzić. Szarmancki ją zatrzymuje. Szarmancki. Życzeniom, bądź moim powolną. Chciej mię słuchać, na silne przysięga mi jej wdzięki, że jeśli mi nie zechcesz ubliżyć twojej ręki, będzie moim staraniem, byś przez to zamęście znalazła czegoś warta, znalazła Twe szczęście. W każdym razie uprzedzać będę twe życzenie i prawem będzie dla mnie każde twe skinienie. Nie będzie ci zbywało na żadnej zabawie. Zimę i lato siedzieć będziemy w Warszawie. Będziesz zawsze opływać we wszystkie dostatki. Dom modnie meblowany, wieczerze, obiadki. Będziesz przyjmować gości i onych odwiedzać. Karpantje z Szodoarem będą się wyprzedzać. Który pierwszy z Paryża nowość jej sprowadzi. Brać będziesz co jej tylko chęć i gust doradzi. Nareszcie, żebyś nawet w meblach była wzorem, sklep Hampla i Rezlera będzie ci otworem. Jeśli ten dowód mojej miłości jest słaby, Teresa przyznaje, że ma w sobie łudzące powaby. Lecz ja spokojne życie nad przepych przekładam. I w modach, i w Warszawie szczęścia nie zakładam. Kłaniam wać panu. Odchodzi. Scena siódma, szarmancki sam. Zimne niby pożegnanie. Ale jak mnie to gniewa takie udawanie? Bo to niby odmawia i niby się chwieje, a wewnątrz wiem, że dla mnie z miłości szaleje. Nie takie panny człowiek wyprowadzał z głowy. Ach, żeby tylko mógł być kasztanek mój zdrowy, reszta pomyślnie idzie. Teresa mię kocha, ojciec mię życzy, całkiem za mną jest macocha. Parę milioników dobrze jest zacapić. Przynajmniej długi człowieka nie będą już trapić. Słychać hałas za sceną, Szarmanski ogląda się. Cała widzę Czereda wali się z hałasem. Ja uciekam i frak mój odmienię tymczasem. Scena ósma. Podkomorzy, podkomorzyna, starosta, potem lokaj. Podkomorzy. No chwała Bogu, przecież nasza starościna nie ma gorączki, lepiej mieć się już zaczyna. Starosta cicho do podkomorzego. Są to chimery na dzień, w łóżku leżeć rada. Kiedy chce tylko to ją, ta słabość napada. Jakub wpada z radością. Panicz nasz starszy jedzie i barwej i człeka wszyscyśmy rozeznali, choć jeszcze z daleka. Podkomorzy. Wszakże mówił wać pani, że na obiad stanie. Podkomorzyna z radością. O Boże, jakże tkliwe będzie powitanie! Czy on tylko zapewne, ach, dla matki tkliwej, co za radość, ach, jakiż to moment szczęśliwy, bierze do okna i patrzy. Ach, on, ale daleko. Podkomorzy idzie także do okna, Teresa z daleka za nim patrzy. Już mostek na rzece minął, ach, jak się spieszy, już wjeżdża w ulicę. Podkomorzyna, z radości wstał z powozu i chustką znak daje. Teresa z pomieszaniem na boku. Radość i pomieszanie w sercu mem powstaje. Starosta, właśnie sobie wspominam, kiedym z dyrektorem wracał ze szkół do domu nad samym wieczorem, byłem jednak i mnie rodzice kochali, ale nigdy podobnych scen nie wyrabiali. Podkomorzyna z radością. Już wjeżdża w bramę. Bierzmy naprzeciwko niemu. Starosta, chwytając ją za rękę i zatrzymując, Rodzice naprzeciwko synowi swojemu? To wcale nie przystoi. Cena dziewiąta cisz sami Walery. Wpada z radością, matka bierze przeciw niemu i padającego na kolana chwyta za szyję podkomorzyna. Ach, mój ty kochany, wracasz na łono matki, tak dawno czekany. Jakże jestem szczęśliwa, że ciebie oglądam. Nic już na świecie więcej, niczego nie żądam. Ty nie wiesz, co dla syna, serce matki czuje. Walery, całując ręce matki z rozrzewnieniem: Czuję, matko, ach, radość, głos mi odejmuje. Wydziela się od matki i idzie do ojca podkomorzy ściskając go. Synu mój, miło ciebie nazwać tym imieniem. Uczciłeś się przykładnem urzędu sprawieniem. Patrząc na cie największy mam powód wesela, że w synu moim widzę już obywatela, że los wam dla ojczyzny dał w ten czas pracować, gdyście śmiałem działaniem mogli ją ratować. Mnie staremu już głowę opędził wiek siwy, żyłem w ucisku ani, byłem tak szczęśliwy. Ohydna przemoc, podłość, chciwość duch nieśmiały, naród niegdyś tak sławny w ucisku trzymały. Dziś koniec klęską legnę, spokojny już w grobie, gdy zostawię ojczyznę i was w lepszej dobie. Walery, ojcze, bodajby, Bóg cię najdłużej zachował, jeśli mi się nienagannie w urzędzie sprawował, winienem to drogą, które mi dawałeś, prawidłom co z dzieciństwa w serce mi wpajałeś, żebym kochał ojczyznę i trzymał się cnoty. Starosta. No, czy już się skończyły te wszystkie pieszczoty? Walery idzie ku niemu i kłania się. Kłaniam was panu, a cóż, ustały już przecie, mądre prace waćpanów tak sławne po świecie? Z urąganiem. Oj, teraz to dopiero będziemy szczęśliwi. Teraz, Walery, byleśmy byli zgodni i cierpliwi, ujrzymy dobre skutki nowego porządku. Starosta. Ja m wszystko już przewidział z samego początku. Podczas gdy starosta rozmawia z podkomorzym, Walery wita się ze starościanką. Ciekawe między nami będzie tu spotkanie. Gotuje jego mości niejedno pytanie. Podkomorzy. Potem, starosto, dziś mu spoczynku po drodze potrzeba. Podkomorzyna do Walerego. Dzisiaj wszystkie tęsknoty słodze, Z radościąś dom zobaczył? Walery. Ach, można, że komu, bez czułego wzruszenia, zbliżyć się do domu? Ujrzeć te lube szczyty, gdzie się człowiek urodził? Te lipy, pod którymi w dzieciństwie się chłodził? Myśleć, że się zbliżają chwile pożądane, w których uściska ojca i matkę kochane? Któż się w ten czas nie wzruszy? Któż się nie rozkwili? Podkomorzyna. Bodajśmy się więcej nigdy nie dzielili. Valery. A z braćmi mych żadnego w domu nie zastałem? Podkomorzy. Młodszego za towarzysza do znaku oddałem, uczy się służby właśnie ściągnęła brygada, a średni zaś w cywilnej komisji zasiada. Tęskno mi bez nich, ale wtem chlubę znajduję, że każdy syn mój służy, żaden nie próżnuje. Starosta. A ja właśnie podobne ułożenie ganie. Któż się przy gospodarstwie, przy domu zostanie? Podkomorzyna, patrząc na zegarek. Już się to obiadowa przybliża godzina. Może, że też już wstała z łóżka starościna, starosta. U stołu będziemy sobie gadać należycie i kielich pomyślne spełnimy przybycie. Akt drugi, scena pierwsza, Teresa, sama. Przybył na koniec, godzin już kilka upływa, jak w radości bojaźni niepewna troskliwa, gdy każdy z nim rozmawia i wita ochoczy, ja ledwie na niepewne śmiem podnosić oczy. Pytaniami ciekawych, ustawnie dręczony, nie dał i jednej chwili swojej ulubionej. To serce trosków pełne i w ustawnym drżeniu, wśród tylu przeszkód po tak długiem niewidzeniu, co go ustawnie dręczy, co cierpi, co czuje, na łono przyjaciela wylać potrzebuje. Dochowałam ci wszystkich uczuć moich święcie. Scena druga. Teresa Walery. Walery, z uczuciem całując ręce Teresy. O Boże, co za radość, jak słodkie przyjęcie. Teresa. Jesteś z nami, twój widok troski me osładza i długiej niebytności tęsknotę nagradza. Walery. Ta nieprzytomność, co nas tak długo dzieliła, Tereso, serca twego dla mnie nie zmieniła? Teresa. Mógłżeś wątpić, uczucia w dzieciństwie powzięte, dochowałam ci mimo przeszkody zawzięte. Ty wśród zabaw, wśród świata wielkiego rzucony, samą pracą, widoków mnóstwem roztargniony, łatwiej ponosić mogłeś smutek oddalenia. Mnie każde miejsce Twoje wznawiało wspomnienia. Przywodzić czasy z Tobą strawione tak mile, myśleć o Tobie, Tobie, poświęcać me chwilę. To szczęściem zatrudnieniem to było codziennym. Walery. Wśród tyle roztargnienia, nie stałem się zmiennym. Czas wszystek poświęcałem pierwszej powinności, odpoczynek wspomnieniom i czułej miłości. Ani rozumiej żem jest tak płochy, tak słaby, abym się przez łudzące dał uwieść powaby. Te piękności tak bardzo podobać się chciwe, widziałem bardziej próżne aniżeli tkliwe. Wolą być przez czcicielów roje otaczane, niż szczerze kochać i być nawzajem kochane. Wiesz mi, im bardziej chlubne wdzięki i ozdobą, niejedną z nich równałem w sercu moim z Tobą, tym myśl się szacowniejszą w oczach mych stawała. Teresa, jeśli mi się godną Twego szacunku zdawała, jeśli nie wszystko we mnie podległe naganie, taką mnie uczyniło matki Twoje staranie. Wdzięczność dla niej mątkliwość dla Ciebie pomnaża, serce Tobie oddane niczym się nie zraża. Ty mnie kochasz, to dosyć w układach swych dziwni, ojciec mój i macocha dotąd nam przeciwni, człeka pustego trzpiota chcą mi dać za męża. Ach, względy posłuszeństwa wstręt we mnie zwycięża. Z rozrzewnieniem, z tobą żyć tylko pragnę. Ciebie kochać stale. Walery, dusze mi przenikają tereso twerzale. lżejszemi być powinny, bo wspólnie cierpiemy. Może, że tyle przeszkód stałością zmożemy. Ojciec twój, co bogactwa nad wszystko przenosi, Sądzi, że zbiorów jego rządza mnie unosi. Jak się myli, jak krzywdzi me szczere płomienie, Od wszystkich jego bogactw uczynię zrzeczenie. Niech je zatrzyma, ale niech mi odda ciebie. Część moja szczupła przecież wystarczy potrzebie, Z tobą milsze mi będzie nad posagi hojne. Słodkie pożycie, szczęście, godziny spokojne. To me serce nad wszystkie dostatki przenosi. Teresa. Postrzegając lokaja starościny otóż człowiek mej macuchy. Lokaj, jej mość panny prosi, Teresa, powiedz, że zaraz przyjdę. Masz tedy dowody, momentu być nie możem z sobą bez przeszkody, ani osłodzić trosków, ni pocieszyć żale. Bądź mi zdrów, mój kochany, lecz nim się oddalę, dobywa z kieszeni pas szyty. Przyjm te prace rąk moich, ten dar nader skromny, na dowód, żeś był zawsze myślą mym przytomny. Strzeżona ustawicznie z pracą się mąkryłam. Ukradkiem w nocy pas ten dla ciebie uszyłam. Niech cię dar ten o mej wierności zapewnia. Walery, Tereso, dobroć twoja do łez mnie rozrzewnia. Teresa, bądź zdrów, odchodzić muszę. Scena trzecia. Walery, sam trzymając pas. Drogi upominku... Tyś ujmowała godzin od Twego spoczynku, żeby dla mnie pracować. Zakazy surowe wydzierają mi życia mojego połowę, lecz nie wydrą pociechy w sercu mem stroskanym i słodkiego uczucia, że jestem kochanym. Ale któż znów nadchodzi osobność mą kłócić? Scena czwarta. Walery i Szarmanski. Ufryzowany z wielkim halsztukiem i we fraku eleganckim, rzuca się na Walerego i całuje go. Pozwól się, przyjacielu, na łonotwe rzucić, ucałować, przypomnieć tej przyjaźni świętej, w młodych leciech w konwikcie, tak czule powziętej. Wiek minął, jakeśmy się z sobą rozdzielili. Panowie tu na nowo Polskę przerobili. Ledwie ją poznał, kiedym wrócił z zagranicy. Lecz jak to, lato całe, strawiłem w stolicy, nigdzie się spotkać. Walery. Mocno tego żałowałem. Moje zabawy, domy, które uczęszczałem. Może, że nie te były, kiedyś wać pan bywał. Szarmanski. W ten czas u Kolsonowej najwięcej im przebywał. W ulicy Ujazdowskiej. W pośród pracy takiej. Jakżeś też nie wyjechał i razu na raki? Walery. Prawdziwie, że się tego nieskończenie wstydzę. Lecz słodzę stratę, kiedy dziś wać pana widzę. Jak długo odwiedzałeś waćpan pan cudze kraje? Szarmanski. Rok tylko, alem przejął wszystkie ich zwyczaje. Prawdziwie już nie mogłem w ojczyźnie usiedzić. Naprzód ojciec mi kazał w sprawach się swych biedzić, jeździć po trybunałach to śliczne zabawy. Wolałem przegrać dobra niż pilnować sprawy. W rok zdało mu się oddać mię do gabinetu. Porzuciłem nie umiem dochować sekretu. Dalej, próbując mojej w żołnierce ochoty, nabył dla mnie chorągiew w rejmencie piechoty. I to mi się sprzykrzyło, przecież opatrzności, zdało się ojca mego przenieść do wieczności. Zobaczywszy się panem znacznego majątku, z radości nie wiedziałem, co robić z początku. Poprawiając halsztuka i desynując się. To prawda, że Bóg człowieka stworzył dosyć ładnie, żebym jednak wykształcił figurkę dokładnie, Chciałem Paryż odwiedzić. Dobra więc dzierżawą, puściwszy, rozstałem się z kochaną Warszawą. Balery. To się wać pan podówczas w Paryżu znajdował, gdy rewolucja, gdy się ów zapał zajmował? Szarmanzki. To mię też zamieszanie z Francji wypędziło. Balery. Właśnie w ten czas w tym kraju zostać się godziło. Pewnie się wać pan starał widzieć i być wszędy. Zważałeś ich ustawy, a nawet i błędy. Szarmanski. Wyznawać panu, nie wiem, co się z nimi stało, bo mię wszystkie ich czyny obchodziły mało. Dziękuję za tę sławną i wolność, i trudy. Nie uwierzysz w Paryżu, jakie teraz nudy. Nic na świecie tak wielkiej nie nagrodzi szkody. Panienek ani ujrzysz. Teatra ogrody, bulwary i foksale są prawie bez ludzi. Człowiek nie ma co robić. Cały dzień się nudzi. Raz pamiętam wyszedłem kupować guziki do pąsowego fraku, kupcy czeladniki, jak gdyby ich umyślnie obrano z rozsądku na nawarcie strzegli w mieście dobrego porządku. Tak mnie to rozgniewało, żem się wraz zawinął i czem prędzej przez skalę do Anglii popłynął. Walery. Przynajmniej ten kraj sławny, tak rozsądnie wolny, zastanowić uwagę, wać pana był zdolny. Rząd jego rękodzieła i ustaw tak wiele dłużej go zatrzymały. Szarmanski. Tylko trzy niedziele bawiłem w Anglii srodze powietrze niezdrowe. Kupiłem dwie par sprzączek i szpady stalowe. Byłem w parlamencie, tak jak u nas, krzyki. Lecz za to, co za sklepy, łańcuszki, guziki, kursa koni, to w świecie najlepsza ustawa. Ach, przyjacielu, co to za szczęście, zabawa. Tych się cudzoziemcowi opuścić nie godzi. Co to za widowisko, człek w głowę zachodzi. Nie możesz pojąć jeden za drugim jak leci, na takich koniach od tak prawie małe dzieci. Pamiętam dnia jednego, śmiech mię bierze pusty, angielczyk jeden z małą peruczką i tłusty, przegrał niezmierny zakład, w zapalczywym gniewie chciał koniowi w łeb strzelić, przypadam szczęśliwie, daję sto funtów i tak, od śmierci niebogę, uwalniam biedną klaczkę, gniadą białonogę. Potem fraszek, kupiwszy moc na darowizny, powróciłem nareszcie do matki ojczyzny. Kiedym ja się tak bawił, pan sławą okryty, chodził ustawnie koło Rzeczypospolitej. W pośród obywatelskich strawił czas swój trudów. Winszuje bardzo ustaw, nie zazdroszczę nudów. Walery, ta przyjaźń, z którą zwać pan raczył mię uprzedzić, jeżeli mi pozwala prawdę mu powiedzieć, powiem, że to bez zysku żadnego jeżdżenie. Wymówić chyba może wiek, niedoświadczenie. Odtąd innym winieneś zatrudnić się celem, pamiętać, żeś Polakiem, żeś obywatelem, żeś najpierwsze twe winien ojczyźnie usługi. Szarmanski. Mam się znów dosługiwać? To sposób zbyt długi. Urzędy, dostojeństwa, słowem wszystkie rządzę, łatwe do dostąpienia, gdy człowiek ma pieniądze. Będą się kłaniać, chociaż nie będę pracować. Walery. Będą się kłaniać, ale nie będą szanować. Publicznego szacunku ten tylko bezpieczny, kto cnotliwie pracując, ludziom pożyteczny, ale go nie otrzyma, kto tylko próżnuje. Szarmancki. Chceszbym był posłem nasem, co dziś następuje? Bardziej się jeszcze znudził, jak tuwać panowie? A dobrodzieju wolę, nade wszystko zdrowie. Lata przeszłego, gdyście na sesjach siedzieli, gdyście się przez dzień cały męczyli, krzyczeli. Ja z pudrem i z pomadą, włos zczesawszy wonną, wsiadłszy w mą kariolkę albo też konno, obleciałem mokotów, wolę, królikarnie, łazienki i powązki, czasem bażantarnie. Wieczorem przebrawszy się przy powiewnym chłodzie, łajałem wraz z drugimi sejm w soskim ogrodzie. Wypiłem z przyjaciółmi ponczu dużą czarę, zjadłem brzoskwiń, morelów, zadukatów parę. Potem koło dziesiątej, kończąc dzień przyjemny, foksalowe zabawy okrywał mrok ciemny. – Walery, gdyby każdy tak żyć chciał, czym by Polska była? – Szermanski, nie wiem, co by z nią było, lecz by się bawiła. – Zawsze zdania wać pana są nazbyt surowe. – Żebyś mi też ustąpił statku choć połowę. Ale słyszałem, że pan myśli stan odmienić, że się okrutnie kocha, ma się wkrótce żenić z piękną, posażną, grzeczną, słowem, zacną damą. Walery, ja właśnie o wać panu słyszałem to samo. Szermancki, dali Bóg że nie, ale krewne uprzykrzone pokoju mi nie dają, żebym żonę. Co to za kłopot, co za bieda nieustanna? Tutaj ciągną rodzice, tu kocha się panna. Prawie chcą mnie już gwałcić. No i cóż mam robić? Już z biedy na małżonka trzeba się sposobić. Tylu prośbom, wzdychaniom dać się łagodzić. Prawdziwie, że to bieda, pięknym się urodzić. Walery. Te skargi oznaczają skromnego człowieka. Szczęśliwy, kto na piękność swą tylko narzeka. Powinszować wać panu serdecznie należy. Najszczęśliwszyś podobno ze wszystkiej młodzieży że bez najmniejszych starań, prawie przez niechcenie, umiesz wzbudzać w kobietach najtkliwsze płomienie. Szarmanski. Szczęście się przywiązało do mojej osoby, ale wyznać należy, mam moje sposoby. I ktokolwiek iść zechce pod mych prawideł, żadna kobieta jego nie uniknie sideł. Na dowód, że na próżno pochwał mych nie liczę, wraz wać panu pokażę wszystkie zdobycze Listy, portrety, włosy, obrączki, pierścionki. Te panienek, te wdowy, te od cudzej żonki. Walery. Daję wiarę, że waćpan pan był bardzo szczęśliwy. Proszę, nie dowódź tego przez czyn nieuczciwy. Tych, co mu zawierzyły, nie zdradzaj czułości. Szermanski. Otóż znowu pocieszne są delikatności. Jeśli masz za uczciwość ochraniać kobiety, wierz mi, w ich oczach żadnej nie znajdziesz zalety. Dzieje się tylko w mej szkole cokolwiek przećwiczyć. Tysiącami kochanek, jak ja będziesz liczyć. Muszę ci me portrety pokazać koniecznie. Walery. No cóż, może się obejść bez tego bezpiecznie. Szarmanski. Hej, kozak! Walery, ale wcale nie jestem ciekawy. Szarmanski. Ale co ci to szkodzi, choćby dla zabawy? Walery. Wiesz mi, gorszyć się będę z takiego uczynku. Szarmanski. Kozak! Scena piąta. Cisz sami i kozak. Szarmacki. Czy masz portrety, co to na kominku leżały i te listy, co porozrzucane? Na stole te pierścionki z włosów? Kozak. Maju, pane. Szarmacki. Pokaż, no. Kozak szuka w szarawarach i wyciąga portrety, listy, włosy, pierścionki. To nie wszystko. Gdzie reszta, Hultaju? Gdzie ów mały portrecik? Kozak. Jej bochu nie znaju. Szuka w szarawarach, za cholewami, znalazłszy za butem, oddaje. Potierau ze cholewu Szermanski Zważaj, wać pan, proszę Patrzeć na te zdobycze Co to za rozkosze? Walery poziera wzrokiem pogardy pełnym Walery Przynajmniej nie chci wać pan imion ich powiadać Szermanski Czemuż nie tych skrupułów? Czas by już postradać Krzyczy Portret szambelanowej Patrz jak wdzięków wiele Kochałem ją serdecznie całe dwie niedziele Wejmuje duży pierścień z włosów i przypatruje się. i Już zapomniałem, czyje te włosów pierścienie. Aha, pułkownikowej, oj, ta się szalenie, kocha we mnie, ja zaś jej nie lubiłem wcale. Co to były za szlochy, narzekania, żale. Pokazuje drugi portret. Ten portret w Dezabilu i w nocnym Negliżu, francuska na wyjezdnym dała mi w Paryżu. Bierze jeden po drugim i pokazuje prędko. To portret cześnikowej, włosy pod czaszanki, obrączka chorążyny, pierścień kasztelanki, a to wachlarz kuzynki w tem zamknięciu złotem. Listy chcesz czytać teraz, albo li też potem? Walery, Schowaj wać pan i listy i te upominki. Szarmancki, patrzaj, te wszystkie piękne brunetki, blondynki płaczą dziś po mnie, jęczą, chorują i mdleją. Każda, że się powrócę cieszy się nadzieją. Myli się, będę srogim i nieprzebłaganym. Waler, jeśli chcesz być od kobiet kochanym, nie kochaj nigdy, wskazuj nadziei promyki. Oj, nie wiesz jeszcze, co to są za dobrodziki. Człek, co kobiecie szczerze, czucia swe oddaje i grzyskiem się jej chimer i lekkości staje. Zaraz go w poczet swoich niewolników liczy. Pewna już ciebie, innej wraz szuka zdobyczy. Porzuć więc, skoro ujrzysz cokolwiek nie stałą, i powiedz wszystkim, co się między wami działo. Walery z grozą. I wać pan z tak haniebnym zdaniem śmiesz się chlubić? Masz za żart zdradzać czułość i kobietę zgubić? Wierzaj mi? Nic po takim człowieku nie wróże, który krzywdzi takiego, co się mścić nie może. Osławiać tę płeć słabą jest niegodziwością. Jest to połączyć razem występek z podłością. Jeśli przez skłonność lub też przez świetne zalety, potrafisz zyskać ufność i serce kobiety, jeśli ci czucia swoje powierzy zbyt tkliwa, Niech ten sekret na zawżdy w piersiach twych spoczywa. Niech narzekać na ciebie nie znajdzie przyczyny. Umiej pokryć jej słabość, a nawet i winy. Szermanski. Zbyt surową naukę chcesz mi wać pan dawać? Ale najlepiej rzeczy po skutkach poznawać. Kto z nas szczęśliwszy? Czy ja z niegodziwością? Czy wać pan z swą dyskrecją, swą delikatnością? Patrz, pokazuje mu portret Walery z największym zdziwieniem portret starościanki. Ach, przysięgnę śmiele. Nie masz go z rąk jej. Powiedz przez jakie fortele, do zbioru uwiedzionych, przez sztuczne obroty, przydałeś obraz wdzięków, czułości i cnoty. Powiedz. Oddaj go zaraz, albo w tem żelazie znajdziesz koniec twym zbrodniom i człej urazie. Uspokój mnie, wszak widzisz moją zapalczywość. Szermanski. Ale po co te gniewy? Dlaczego ta żywość? Gniewasz się, że kochanka Ciebie oszukuje? Śmiać się należy. Scena szósta. Cisz sami i starościna. Starościna w dezabilu i z miną ondlewającą. Jakiż ja hałas znajduję. Patrząc na Walerego, który w pomieszaniu. Cóż to, wać pan wyrabiasz tak okropne krzyki? Parle pluba. Wszakże to nie wasze sejmiki. Latet me famel. Wszystkie nerwy mi wstrząsnąłeś. Z odmianą stroju widzę i tonu przyjąłeś. Wolę wyjść, bo to taka tiurniura jak wasza, gotoweś się i na mnie porwać do pałasza? Walery, wać pani dobrodziki żądaniom dogodzę. Chciej zostać, nie lękaj się, ja z miejscych odchodzę, wychodzi. Scena siódma. Szarmanski i Starościna. starościna. Kelton, po cóż tak krzyczał sposobem nieznośnym, szarmanski? Nie wiem, skąd mu się wzięło być ze mną zazdrosnym. Starościna. setasydrol Sy prawdziwie. To on kochać umie? Szermanski. A skąd znowu? On tego wcale nie rozumie. Jego rzecz mowy pisać, prawo zacytować, lecz tej tkliwej czułości nie umie pojmować, tych rzutów serc do siebie, tego rozrzewnienia. Starościna. Tych łez słodkich, tych nocy, bezsennie trawienia. Szermanski. Bezsennie on noc całą chrapie jak zabity. Starościna. Ach, bo mu serca ogień nie pali ukryty, nieokrutne okrutne suwniry. Płacze. szarmanski Te łzy, te rozpacze, porzuć proszę, bo ja się prawdziwie rozpłaczę. Starościna. Konwuzet bon, onet, jak masz duszę tkliwą, ty jeden cieszyć możesz serca nieszczęśliwe. szarmanski. Wszystkiego mi się zwierzyć możesz poufale. Z dawna widzę, że smutek, ciężkie jakie żale, struły życie wać pani, ustawnieś troskana. Starościna. Twarz waćpana otwarta, dyskrecja tak znana, ufność we mnie wzbudzają, wszystko mu odkryje. Widzisz, w jakich supirach i tęsknocie żyje. Une perte Cruel, o oh, Boże, w kwiecie mej młodości kochałam Szambela cud doskonałości. Kel figure, et kel talon, jak cudnie walcował, jakie fraki, halsztuki, ach jak się fryzował. Ja co zawsze nad względy miłość mą przekładam, mimo rodziców chciałam z nim uciec od madam, złączyć się z mym idolem, kiedy parki srogie, przecięły nożyczkami dni jego tak drogie, płacze. Szarmancki. O żale, o rozpaczy, o dniu nader smutny. Starościna. Nie wiesz jeszcze, przez jaki przypadek okrutny? Wyjmuje z kieszeni pulary zatłasowy i z niego papiery. Oto wierszopis jeden, znany z swej czułości, podał go rymy swemi do nieśmiertelności. Ja nie mam siły sama mówić o tej zgubie. Szermanski. Przeczytam, bo ja bardzo smutne wiersze lubię. Szermanski czyta. Elegia na śmierć Szambelana. Płaczcie, małe Amorki, płaczcie, Alciony, Szambelan już nie żyje, Szambelan zgubiony, a z nim zginęły wdzięki, młodość i rozkosze. Uciszcie się, Zefiry, zgon jego ja głoszę. Starościna, jak to czule pisano, o gorzkie wspomnienie. Szarmanski czyta dalej. Febus dnia tego mgliste, rzucając promienie, ojciec wiecznej światłości, czynów naszych świadek, zapłakany przeglądał nieszczęsny przypadek starościna ach czemuś go nie przestrzegł mieszkający w niebie o ty nielitościwy o okrutny febie szarmanski czyta dalej gdy szambelan do butów srebrne przypiął kolce i przed ganek zajechać kazał kariolce, skoczył na powóz świetny i w prędce podane chwycił jak od niechcenia lejce srebrem tkane i bicz angielski, giętki, długi trzaskający, tak podobny do bogów w powozie stojący, przelatywał ulicę wśród przepysznych gmachów, sięgając prawie głową latarni i dachów. Leciał bystre bieguny, niedoścignione okiem, okrywały go gęstym kurzawy obłokiem. Zbiegały się do okna panny i mężatki, widzieć ten cel swych życzeń, widzieć ten cud rzadki. Szczęśliwa, którą spostrzegł, i uchylił głowy. Już był biegu swojego dopełnił połowy, kiedy o ostry kamień koło rozpędzone uderza, pęka, powóz schylony na stronę, wyrzuca szambelana, pada i umiera. Na próżno zbroczonego stangret z krwi obciera, już nie żył. Taka była srogich bogów wola. Amorki dusze Jego w Elizejskie pola przeniósłszy postawiły między Adonisem, Dydoną, Eurydyką i pięknym parysem. Równie świeży jak róża, żył tyle co ona, O równie ciężka, jak nienagrodzona. Nigdy więcej na świecie drugi nie powstanie, równie piękny młodzieniec, jak ty, Szambelanie. W cóż się teraz obrócą piękne twoje sprzączki, konie, fraki, łańcuszki i złote obrączki? Ach, w cóż się twoja czuła kochanka obróci? Smutek, żałość i rozpacz, życia jej ukróci. Fatalna kariolko, ja będę przeklinał dzień nieszczęsny, gdzie Dangiel robić cię zaczynał. Płaczcie, małe amorki, płaczcie alciony. Szambelan już nie żyje, szambelan zgubiony. Szermanski z rozrzewnieniem. Ach, co za czułe wiersze, żal mi serce ściska. I chociaż ten przypadek nie tyka mię z bliska, smutny będę przez tydzień. Starościna. Ja zaś całe życie w pętach i gorzkich żalach trawić będę skrycie. O wuzombr, Sherry, płaczę. Szarmanski. Czemuż nieba zagniewane złączyć nie dozwoliły serca tak dobrane? Starościna. Tą śmiercią omylona w najtkliwszym wyborze L'Erest de Mejour chciałam przepędzić w klasztorze i zostać Bernardynką. Rodziców rozkazy nowe sercu mojemu przyczyniły razy, łącząc mnie malgremuła z dziwacznym człowiekiem, co się nie zgadza ze mną ni gustem, ni wiekiem, który nawet wyrazów moich nie rozumie, co się atandrysować, ni jęczeć nie umie. I kiedy ja w najtkliwszem jestem rozkwileniu, on przychodzi mi gadać o życie, jęczmieniu, o fryorze do Gdańska. Szermanski. A to rzecz nieznośna. I cierpi na to dusza prawdziwie miłosna. Delikatnej czułości wać pani się z wzorem. Ach, czemuż starościanka nie idzie jej torem. Starościna. Jakże panna Teresa wać pana znajduje? Kocha mnie, ale tego nie dość pokazuje. Podkomorzyc ją także ponobałamuci. Bądź wać pan pewien, że się konkurencja skróci. Wą podkomorzyna krząta się i swata Córki naszej nie damy nigdy za sensata Szarmanski Zamiast romansów, w których czułość i zabawa On by jej kazał czytać wolumina prawa Starościna Zanudziłby ją na śmierć, tego nie ścierpimy I ja i mąż mój nawet wać pana życzymy Szarmanski Klękając z zmyślonym zapałem Wszechmocne nieba, coś cię dały jedne dusze Bym nieszczęsnej czułości ponosił katusze Dajcie drugą, bym znieść mógł rozkosz niepojęte. Starościna. Ach, szakto słowa z nowej Heluizy wzięte. Jak szczęśliwieś przytoczył. Takiego kochanka, en nie warta, zimna starościanka. Młe bięto ma tu nadejść, mąż mój uprzykrzony. Chcę z nim pomówić, wać pan, bądź już zapewniony, że koniec położymy czułej jego męce, że Teresa już jego. Szarmanski. W pani ja ręce składam melosy, czucia i ogień ukryty. Odchodzi. Scena ósma. Starościna sama. O nieba, co to będzie za mąż wyśmienity? Że swi fierdę mążła i wielbie niebiosy? Zaraz mu starościanka musi dać swe włosy. W czułych tandresach słodkie te serca daniny więcej są warte niż te głupie zaręczyny. Po chwili zamyślenia, il sont passés pour moi, te chwile miłośne. Zostały się cyprysy i ciernie nieznośne. Dni moje pełne smutku i pełne żałoby. Z tobą ja, jungu, mieszkać będę między groby. Dobywa nocy junga i czyta. Przerywa czytanie i woła. O jungu, twoja córka, twoja córka kochana nigdy nie była warta mego szambelana. dziewiąta. Starościna i starosta. Starosta. Cóż się wać pani dzieje? Sądziłem, że gore, albo że które w domu zemdlało lub chore. Skądże te krzyki? Starościna. Munker źle się trochę czuję. Głowa mię boli, jakiś frisom mię przejmuje. Starosta. Jaki ulicha frisson? ciało pewnie zdrowe. Lecz te diabelskie książki bała mu głowę. Was przenoszą w jakieś dziwaczne krainy, i każą płakać, wzdychać, choć nie ma przyczyny. Nie w takiem matki nasze bałamuctwie żyły. Przędły, piekły pierniki lub w krosienkach szyły. Były przytem wesołe, szczęśliwe i zdrowe. Nie dużyły im głowy, dymy romansowe. Starościna płacze. Chcieć wać panu dogodzić, jest rzecz widzę próżna? Kiedy się nie podobam, to się rozwieść można. Starosta na boku. Tam do kata, gdyby iść chciała do rozwodu, utraciłbym połowę rocznego dochodu. To nie żart żonę taką trzeba menażować. Do starościny, śmiejąc się i biorąc ją za rękę. Nie robaczku, ja tylko chciałem tak żartować. To się ciebie nie tyczy, bądź uspokojoną. Ach, drugiej takiej żony nie znalazłbym pono. Nie rozdzielim się nigdy. Lecz czemuż tak biedna? Nie chcesz się czem rozerwać. Siedzisz sama jedna. Starościna, lubię sobie przez okno patrzeć na naturę. Szarmanski robił ze mną maleńką lekturę. Tutafegar fegar są brawi, pełen tandresy. W ramą bardziej nad innych, wart panny Teresy. Nie refuzuj mu dłużej. Starosta, trudno trochę, człeku, wybrać między młodzieżą zepsutego wieku. Mamy dwóch konkurentów, każdego ktoś swata. Potrzeba wziąć zazięcia trzpiota lub sensata. Przyznam się wolę tego, co już jest swym Panem. Nie będę się zatrudniał przynajmniej ich stanem, lecz sensat bez majątku, bez dóbr i pieniędzy morałami swoimi nie opędzi nędzy. Nowy przyczyni zachód, wydatek i troski. Trzeba zaraz dać posak lub wypuścić wioski. Ja zaś niech się jak kto chce śmieje i urąga, ja za życia mojego nie dam mi szeląga. Niechaj się sam jego mość fortuny dorabia. Starościna. wotr arżą szarmanckiego zapewne nie zwabia. Ode de trezor nad drogie kamienie, woli regar teresy albo jej westchnienie. starosta, jakie to oposak przykrzyć się nie będzie. Starościna. Żamet. On sobie w małej kabance osiędzie. na zielonym rywarzu jasnego strumyka, słuchać będzie stresą tkliwego słowika. Aquabon le richesse. w cichej solitudzie żyć będą, niezważając, co powiedzą ludzie. De fri, de la, to ich będzie pożywienie, łzy radosne napojem, pokarmem westchnienie. Starosta, jeśli tylko takie mieć będą zabawy, jeżeli się będą tuczyć takimi potrawy, to pewnie w krótkim czasie oboje wychudną i gościom u ich mościów będzie bardzo nudno, Lecz powiedz szczerze, to on posagu nie żąda? Starościna. Parol Doner wcale się na to nie ogląda. Nie myśli o posagu, gdy kto kocha szczerze. Starosta. To dobrze, niechże sobie córkę moją bierze. Ja nic mu dać nie mogę, choć te wszystkie swaty rozumieją, że jestem okrutnie bogaty. Ja atoli nic nie mam, nie takie to czasy. Grunta pojałowiały, spustoszały lasy. I w polu tego roku zupełnie chybiło. Po nizinach wymokło, na wzgórkach spaliło. Siana i źdźbła nie będzie. Toż samo z jarzyną. Cieszyłem się przynajmniej cokolwiek oźminą, A licz się dowiaduje z listów ekonoma, że i te nieomłotne sama tylko słoma. Na przyszły rok nie myślić nawet o fryjorze. Starościna. munker, ty jesteś pono w niedobrym humorze. Mam cię prosić o łaskę. Głaszczy go pod brodę. Starosta. Powiedz tylko śmiele, powiedz me życie, mój ty, kochany aniele. Starościna. Oto przeciwka banki coś mi dał w boskiecie, gdzie sobie przesiaduje na wiosnę i w lecie, jest karczma z młynem, a w niej szynkuje żyd brzydki. Starosta. Cóżże nie piękny, ale mam z niego użytki. Skarczmy tej dwa tysiące, płaci mi arendy. Starościna wu wume tak maleńkie względy. Znieść karczmę prospektowi, czyni mi zawadę. A gdzie młyn pozwól, niech ja zrobię tam kaskadę. Ach, co to za delicje, wśród tych wód mruczenia, wśród kwiatów słodkie będą przywodzić wspomnienia. A berżek z daleka, smutnie grając sobie, będzie wdzięków dodawał przy wieczornej dobie. Starosta. Jak też, wać pani, możesz takich rzeczy prosić? Mam znów Żyda wypędzać, młyn i karczmę znosić, żeby zasadzać kwiaty i robić kaskady? Starościna. Tużur, że wła on wu, twardej duszy ślady. Nie znasz się na tej tkliwej czułości, o Boże. Co się to bardziej czuje, jak powiedzieć może? Wszak posag mój wystarczy pono na kaskadę. Si vous êtes si cruel, to ja precz odjadę. Starosta. Pozwólwać pani, niechaj pomówię wprzód z Żydem. Może się to ułoży. Starościna, to dla mnie jest wstydem, że tego nawać Panu wyprosić nie mogę. Rzuca się na krzesło i omdlewa. Że Sui mal, że me mer. Starosta krzyczy, ratujcie niebogę. Przybiega Agata i lokaj, dają jej wąchać wódkę i ratują. Trzeba prędko zapobiec tej nagłej chorobie, krzyczy do ucha. Jutro Żyda wypędzę i kaskadę zrobię. Niechaj się uspokoi, me drogie serduszko. Nie przychodzi do siebie. Nieście ją na łóżko. Wynoszą starościnę z krzesłem. Akt trzeci, scena pierwsza. Teresa Agatka. Teresa. Powiadasz, że człowiek, co tu przebywał kryjomo, był to malarz z Warszawy? Agatka. To wszystkim znajomo. Ja sama nie widziałam, powiem dzisiaj szczerze, czemu ten niemczyk wszystko kreślił po papierze i gdzie mógł nawać pannę, spozierał ukradkiem, a licz się dowiaduje mój Jakub przypadkiem, że kochany szarmancki sprowadził go skrycie i przyrzekłszy zapłacić pracę należycie, tajnie portret panny kazał odmalować. Pewnie, żeby się potem mógł z nim popisować, żeby się chwalić. Teresa na boku. Otóż cała moja wina, otóż Walery twoich podejrzeń przyczyna. Agatka. Nieborak malarz musiał dni tu kilka stracić, a przy końcu Szarmancki nie chciał mu zapłacić. Rozgniewany rzecz całą przed ludźmi powiedział. Teresa, o niesłuszny Walery, gdybyś błąd swój wiedział, ani byś niestałości śmiał mojej wyrzucać, ani serca czułego na chwilę zasmucać. Agatka. Panna jest widzę smutna, a cóż bym nie dała, gdybym ją choć raz w życiu szczęśliwą widziała. Teresa. Wiem, Agatko, że serce Twe dla mnie przychylne, ale szczęście w tem życiu tak zwodne, tak mylne, tyle przeszkód do niego. Scena druga. Cisz sami i Walery. Walery w głębi sceny. Żalem obciążony, jakże stany w jej oczach, smutny, obwiniony. Ach, czemże jej zmartwienie potrafię nagrodzić. Agatka na boku. Ma przytomność, mogłaby ich zgodzie przeszkodzić. Do Teresy. Panna pozwoli, że tu dłużej nie zostanę. Mam jeszcze dla jej mości oprzywać falbanę. Odchodzi. Scena trzecia. Walery, Teresa. Teresa. Walery, wiesz, że błędu twojego przyczynę? Chcesz, że dłużej unikać? Walery. Wyznaję mą winę. O jej litość nad smutnym mym stanem. Nie byłem w pierwszym razie czucia mego panem. Gdy mi zdrajca pokazał ten obraz tak święty, Zdziwieniem, zazdrością i żalem przejęty, nieszczęśliwy, nie mogłem, Atoli, winować ciebie, przywykły tylko kochać i szanować. Tłumiąc żal w sercu mojem, który mnie przenikał, niespokojny, wejrzeniem twojego unikał. Dziś jedno twoje słowo spokojność mi wraca. Tyle frasunków jeden rzut oka zapłaca. Ach, gdy w sercu nie zgasły cnotliwe płomienie, łatwo się wraca ufność, łatwe pogodzenie. Zbrodzień, który podstępów śmiał takich się ważyć, który śmiał moje miłość, Twe sławę znieważyć, we krwi swej chyba zmyje uraz nieznośne. Teresa, nie poszukuj Twej krzywdy przez kroki zbyt głośne. Serce moje napełnią niepokojem trwogą, oprętszą jeszcze zgubę przyprawić nas mogą, Wierz mi, człowiek ten próżny, zepsuty i hardy, nie zemsty, ale raczej godzień jest pogardy. Co razem nieszczęśliwsza, z ojcem moim zmownie, ma cocha rękę moje dała nieodzownie. W tym okropnym przymusie jak sobie poradzę, lub posłuszeństwo, lub też miłość moją zdradzę. Walery, miłość z nami, Tereso, ta niech koi trwogę. Mogąż rodziców Twoich zakazy zbyt srogie, przymuszać, byś niecnocie oddała twą rękę? Dłużej znosić nie mogąc, tak okropną mękę, pójdę do ojca twego z moimi prośbami. Pójdę u nóg jego, wyznam mu ze łzami. Mój stan i mą miłość i me niepokoje. Powiem, że ciebie kocham, żeś ty bóstwo moje, że serca myśli moich tyś panią jedyną, że nieszczęścia naszego stanie się przyczyną, jeśli trwać dłużej będzie w swojej surowości. A jeśli serce jego przystępne litości, oddali od obojga ten cios tak głęboki, zmiękczy się na me prośby, cofnie swe wyroki. Teresa, bodaj byś mógł go zmiękczyć i mógł go uprosić. Tyś starszy, mężniej możesz przeciwności znosić. Ja pod niemi upadam, biedna i trwożliwa. Wiem tylko, że cię kocham i żem nieszczęśliwa. Scena czwarta. Cisz sami i podkomorzyna. Podkomorzyna. Smutnymi was me dzieci kochane znajduje, i zmartwienia waszego przyczynę zgaduje. Ta i mnie równie żywo, jak i was obchodzi. Walery. Ach, matko, twoja dobroć, troski nasze słodzi. Nic tobie nie jest tajne, tyś sama patrzała, jak szczera nasza miłość z latami wzrastała. Karmiła ją nadzieja, dziś i ta już znika. Podkomorzyna. Mój Walery, żal ciężki, serce mi przenika, Starosta już Teresę innemu oddaje. Całe moje staranie dziś próżnem się staje. Wychowując was sama z dzieciństwa oboje, wierzcie, najsłodsze były te nadzieje moje, że łącząc was w przyszłości związkami wiecznymi, syna i wychowankę ujrzę szczęśliwemi. Cnotliwe w was skłonności nie były mi tajne. Nie szłam nigdy przez kroki rodzicom zwyczajne, co surowością ufność w dzieciach wytępiają. Wasze szczęście i troski mojemi się stają. Kochany mój Walery, mam ciebie za świadka, najlepsza przyjaciółka była twoja matka. Valery, Tyś była zawsze naszą pociechą jedyną, Teresa. Ach, stań się dzisiaj szczęścia naszego przyczyną, zaklinaj Ojca mego na krwi obowiązki. Niech przynajmniej oddali te nieszczęsne związki, niech się dzisiaj nie spełnia ten przymus tak srogi. Ach, nie pojmujesz mojej żałości i trwogi, miej litość nad mym stanem, podkomorzyna. Żal twój żywo czuję. I ja mnie gdyś kochała i łatwo pojmuję te boleść, te cierpienia, tę niepewność srogą. Niewiele prośby moje na twym ojcu mogą, ale pójdę do niego i żalem przejęta. Powiem mu, niech na swoją powinność pamięta, niech wspomni, że jest ojcem, że w twojem zamęściu winien naprzód pamiętać o przyszłym twem szczęściu. Nie zaś gwałtowny wybór przywodząc do skutku, stać się przyczyną twego nieszczęścia i smutku. Podając im ręce, które Walery i Teresa całują z przejęciem, O me dzieci, wszak znacie czułość mą dla siebie! Nie opuszczę was pewnie w tak smutnej potrzebie. Starosta za sceną. To próżno. Człowiek zwać panem nigdy się nie zgodzi. Ale gdzież ten Walery? Teresa. Ojciec mój nadchodzi. Oddalę się i tobie poruczam o mą całość. Podkomorzyna. Patrzy jak się lęka. Jaka z swym ojcem nieśmiałość. Przykro w swych dzieciach wzbudzać uczucie podobne. Scena piąta. Podkomorzyna, walery, podkomorzy, starosta. Starosta. A, wać państwo, tu macie kolokwia osobne, może przeszkadzam? Podkomorzyna. Owszem, jesteśmy mu radzi. Starosta do podkomorzyny. Kłóciłem się z mężulkiem. i cóż to poradzi? Podkomorzy. Ja się, na moim zdaniu, niezwykłem zasadzać. Nawet o polityce nie chciałbym już gadać. Starosta. Wszak co dziś przyszło z poczty już zgadłem we wtorek, postrzegając Walerego. A jakże mi się miewa mój legislatorek, cóż tować pan przede mną ustawicznie zmykasz? Przechadzasz się w zamysłach, od ludzi unikasz? Może jeszcze i w domu komponujesz mowy? Cóż tam prędkoż będziemy mieli sejm gotowy? Z zgrozą. Godziłoż się w tym rządzie o sukcesji gadać, i gorszyć jeszcze naród, i wtem się go badać? Walery. Naród jest panem naszym, wie co pożyteczne, co dla kraju szkodliwe, a co jest bezpieczne. Starosta. Naród o takich rzeczach gadać nie powinien. Walery. Ale kiedy chce gadać, ja temu nie winien. Do matki. Smutne uczucia moją napełniają duszę. Mój żal i moją rozpacz już mu odkryć muszę. Podkomorzyna. Strzymaj się, moglibyśmy rzecz całą zepsować. Trzeba go ułagodzić, zwolna postępować. Starosta. Jakież on tajemnice, wać, pani odkrywa. Radzę, niech się z materią taką nie odzywa, bo okrutnych przypadków ja sam świadkiem byłem. Pamiętam, gdy w Radomiu trybunał sądziłem. Jeden panicz, chcąc z światłem swem się popisywać, przeciw wolnym elekcjom zaczął przebąkiwać. Właśnie to było, gdyśmy od stołu wstawali – Jakieś my się na niego do szabel porwali, nas było wielu, ledwie został się przy duszy. Wziął przez łeb krys z piętnaście, a obydwie uszy ledwie mu rulik jedwabiem poszywał. <laughs> no już się potem więcej nigdy nie odzywał. Podkomorzy. Prawda, że to był jeden sposób przekonania. Starosta, ale jakże też można mieć tak dzikie zdania? I przez sukcesję naród chcieć jarzmem uciskać. W tym przypadku pytam się, co kto może zyskać. Dziś król umrze, na zajutrz syn po nim nastaje. Wszystko się w spokojności jak w przód zostaje. Wszyscy cicho i nikt się nikomu nie skłoni. W elekcji każdy swego kandydata broni. Wszyscy na koń wsiadają i podług zwyczaju zaraz panowie partie formują po kraju. Ten mówi do mnie z miną, Rubasz nieprzyjemną, kochany panie Piotrze, proszę, bądź waść ze mną, między nami tę wioskę weź, niby w dzierżawę. Drugi, żebym był za nim, puszczami mi zastawę, ten daje sumę i tak człowiek się zapomoże. Prawda z tego wszystkiego przyjść do czubów może. I tak było po śmierci Augusta, którego ci bili Sasów, owi bili Leszczyńskiego, palili sobie wioski. No i cóż to szkodzi? Obce wojskach jak wkroczy, to wszystko pogodzi. Potem amnestia, panom buławy, urzędy. Szlachcie dadzą wójtostwa, obietnice, względy. Nie byłoż to tak dobrze? I cóż wać pan na to? Podkomorzy. Mówić o tem byłoby czasu próżną stratą. Niech naród decyduje w zjazdach sejmikowych. My tu zaś raczej mówmy o sprawach domowych. Podkomorzyna. O dzieci naszych szczęściu i postanowieniu. Jeśli można krewnego wierzyć przyrzeczeniu, kiedyś staraniom naszym córkę swą powierzył, między oświadczeniami, z którymi się szerzył, powiedziałeś, że miałbyś za największe szczęście, ażebyś połączone przez wczesne zamęście mógł oglądać te dzieci razem wychowane. Dziś w słowie jego nową znajduję odmianę. Nie szemże na nią, ani chciwa jestem zysku, lecz bym nie rada widzieć dzieci tych w ucisku. Kochali się z dzieciństwa, Jakże bez litości czynisz wbrew córki swojej woli i skłonności? Przymusem niechętnemu chcesz jej oddać rękę? I ojciec własnej córce chcesz zadawać mękę? Starosta, co za męka wszak pójdzie za człeka młodego, człowieka, co jest swym panem, człowieka majętnego. Przyjedłem dawni zwać państwem w niejakieś umowy, lecz nie na pismie, wszak to były tylko słowy. Naówczas ich fortuna w lepszym była stanie? Dziś ją zmniejszyło sprawy ostatniej przegranie. A jak się reszta między trzech synów podzieli? Pytam się, państwo młodzi, z czegoż by żyć mieli? Podkomorzy, ani mnie, wać pan, wstydzisz, ani też zasmucasz, kiedy mierność majątku mojego wyrzucasz. Mierny jest, lecz za męstwo przodkom mym nadany, Nie wydarty ani też podłością zebrany cnotą oddam go synom, córkim jego życzył, nie dlatego, żeby z nią syn mój krocie liczył, ale żem sądził iż z nią szczęśliwym żyć będzie. Starosta uważaj pana maksymy w najpierwszym są względzie, co u mnie to pieniądze balery Jeśli o to chodzi, ach wiem, że się teresa na to ze mną zgodzi, wyrzekam się majątku, lecz żądam osoby. Miłość, cnotliwa miłość, ta poda sposoby, że przy zgodzie, przy pracy i przy rządzie dbałym, będziemy szczęśliwymi, przestając na małym. Racz się wać pan dobrodziej, prośbom mem nakłonić. Nie Niechciej u nóg twych, proszę, szczęścia mego bronić. Poświęcę życie moje, by jej stać się godnym, by ci dowieść, że synem nie będę odrodnym. Starosta. Gdybym nawet innego nie miał przedsięwzięcia, jakżebym mógł wziąć człowieka takiego zazięcia? Co w zdaniach swoich ze mną ustawnie jest sprzeczny? Dobrodzieju niepokój miałbym w domu wieczny. Rząd nasz dawny ustawnie chciałbyś przeinaczać, Przykłady Rzymian, Greków, Anglików przytaczać. Na starość chciałbyś może uczyć miętej sztuki, Jakże się ona zowie tej mądrej nauki, Co to wy teraz wszyscy tak bardzo chwalicie? Logiki. Oj, żeby tak które moje dziecię, Umieć miało logikę, zadałbym ja jemu a potem ciężko chybić słowu raz danemu dla Szarmanskiego córka moja przyrzeczona. Otóż zresztą kompanii nadchodzi ma żona. Scena szósta. Cisz sami starościna Teresa Szarmanski. Starościna. Setunsze z frez, to rzecz niesłychana. Wszak to Teresa sprzeczna rozkazomwać pana. Nie chce za męża chłopca najczulszego w świecie. Starosta. Co tam, wać pani, słuchasz, co dziewczyna plecie? Ja wiem, co robię właśnie, wskórałbym też wiele. Gdybym chciał jeszcze zważać na te ceregiele. Rzecz już raz ułożona, dziś się nie odmieni. Kawaler kończyć pragnie, indult już w kieszeni. Ksiądz kanonik o wraz się może stawić. A tak można wesele dziś jeszcze odprawić. Obracając się do Szermanskiego. No, zawczasu już ściskam kochanego zięcia. Szermanski. Pełen radości, pełen czułego przejęcia przyjmuje wyrok z dawna ode mnie życzony, lecz jest podobno zwyczaj, że obydwie strony, nim je na całe życie święte złączą związki, wchodzą w jakieś umowy, w jakieś obowiązki, że się posak naznacza, intercy pisze. Ja o tych formalnościach nic dotąd nie słyszę. Ślub nasz potem mógłby być zanieważny wzięty. Nie chcąc zaś nigdy zrywać ten związek tak święty, chciałbym otwarcie wiedzieć na piśmie nie słowy, jak wielki będzie posak i czyli gotowy. Starosta porywając się za głowę. Jak wielki będzie posak? Ach, cóż to się dzieje? To takie wać pan sobie, powziąłeś nadzieję. Za życia chcesz mi jeszcze wydzierać majątek, a to prześliczna miłość, to piękny początek, obracając się do żony. I cóż wać pani na to? Wszakżeś zapewniała, że miłość jego za cel posagu nie miała, że się fruktami, mlekiem karmić tylko będą, że w jakiejś kabance nad rzeką osiędą. A dobrodziko, widzisz, nie o mleko chodzi. Jego mość oczywiście na majątek godzi. Starościna. O oh ciel, kelbases, ja jej nie pojmuję. W żadnym romansie rzecz się taka nie znajduje. Fidon, monsieur szarmancki wstyd zawać pana? Starosta do córki cicho. Bardzo dobrze robiłaś, Teresiu, kochana, żeś się nie chciała wdawać z takim sowizdrzałem. Chęć posagu pokrywał miłości zapałem, takiemu paniczowi nie oddam twej ręki. Teresa z uczuciem. Ach, ojcze, przyjm najczulsze serca mego dzięki. W radość zamieniasz srogą i rozpacz i trwogę, starosta do Szarmanskiego. Choć ojciec, córki mojej, przymuszać nie mogę. Wstrętu jej przełożenie żadne nie zwycięża. Przez żaden sposób nie chcę wać pana za męża. Szarmancki. Z wstrętem walczyć nie można, z się tych oddale. Nie jedna rada będzie ukoić meżale na boku. Tu mnie nie chcą, człek, inną szczęśliwą uczyni. Starościna. Silecker sensible umrze na pustyni. Walery. Z cicha do odchodzącego Szarmanskiego. Nie chcę cię tu zawstydzać zdrad twoich odkryciem. Oddaj portret Teresy, lub stracisz go z życiem. Szarmancki, oddając portret. Weź go, nie są to rzeczy tak dla mnie łudzące. Wszakem ci pokazywał, mam tego tysiące. Odchodzi, starosta oglądając się. Śliczny mi prałat w targi chciał wchodzić o żonę, nie uciekło to jeszcze co jest przewleczone. Do córki. Wiem, że cię jego strata nie bardzo dotyka. Zobaczysz, że ci znajdę od tak frysz chłopczyka, nie znasz go, ani ci się może dorozumieć. Teresa, Ojcze, nie mogę dłużej uczuć moich tłumić. U nóg je twych wyjawiam, szukać nie potrzeba tego, co mi z dzieciństwa przeznaczyły nieba. Balery w sercu mojem wzbudził miłość tkliwą. Z nim jednym tylko w świecie mogę być szczęśliwą. Oddaj mnie Jemu albo rozpaczą przejęta, niechaj w postępnych murach klasztoru zamknięta, dokonam opłakanych dni moich ostatki. Zaklinam cię na pamięć ukochanej matki, tej matki, która gdyby na stan mój patrzyła u nóg twoich ze łzami, za mną by prosiła. Starosta. Niech walerywać pan nie przestanie się marzyć, na co się spieszyć, może bogatszy się zdarzyć? Lepiej mieć zawsze własny swój kawałek chleba. Ja oświadczam, że na mnie spuszczać się nie trzeba. Podkomorzy. I jakże myślą bogactw tylko zatrudniony łzami nieszczęsnej córki, nie jesteś zmiękczony. O cóż chodzi, mówiłem z samego początku, że Walery się zrzeka, posagu, majątku. Zapisz gować pan komu, zdawać mu się będzie. U mnie szczęście mych dzieci w najpierwszym jest względzie. Starosta. Wszystko to bardzo dobrze, lecz nie moja wina, jeśli będzie narzekać ta biedna dziewczyna. Podkomorzyna. Z tej strony chcieś swąwać pan uspokoić trwogę? Ujrzysz córkę szczęśliwą, zapewnić go mogę. Znajdzie dobro ważniejsze nad wszystkie dostatki. W mężu wzajemność, we mnie tkliwość drugiej matki. Wierz mi, nie stadło, które wiele bogactw liczy, szczęśliwszego pożycia doznaje słodyczy. Nie smak w niem i niezgoda najczęściej panuje. I ta sytość wszystkiego, co nam życie truje. Szczęścia szukać należy w spokojnej mierności. W tej dobranej umysłów i serca skłonności, kędy radość i troski razem się ponoszą, tam gdzie cnoty domowe pierwszą są rozkoszą. Kędy męża i żony najpierwsze staranie, cnotliwe i rozsądne dzieci wychowanie, dzieci, co postępując przykładną koleją, stają się ich pociechą i kraju nadzieją. Wierz mi, takie to szczęście dzieci nasze czeka. Jest w Twoim ręku, niech się dłużej nie odwleka. Starościna. Ma że te kontrerna to ich pobranie? Me wojąde de plipre tak czułe kochanie? Il sera cruel dłużej sprzeciwiać się temu? Proszę cię, chciej już oddać córkę Valeremu? Starosta. Iwać pani już także? To jakaś choroba. Cóż ja pocznę kiedy się tak wszystkim podoba? Na boku. Choć nierad i w wtem muszę mej żonie dogodzić. Zaraz zemdleje albo zechce się rozwodzić. Z żywością... Róbcie sobie, co chcecie. Teresa, więc, ojcze kochany, zezwalasz me szczęście? Walery, już żeś przebłagany, pozwól niech u nóg złożę twych najczulsze dzięki. Starosta, porzuć wać pan te wszystkie wzdychania i jęki? Żeń się, gdy takie szczęście ma się w tym znajdować. Ja tylko będę jeden przypadek warować. To jest, żebyś mi nigdy ni dzieci, ni żony nie uczył zdań, które mi sameś napełniony. Synów wezmę do siebie, w ustroniu osiędę. Nauk rządu pryncypiów sam ich uczyć będę. Bo wać pan, jakbyś zaczął dawać im logikę, porobiłbyś subiekta równie jak sam dzikie. Walery, będziemy całym życiem o to się starali, byśmy wszyscy łaski jego godnymi się stali. Podkomorzyna, o jakże mia szczęśliwa. Teresa, nieba nas połączą. Walery, umartwienia dziś się nasze kończą. — Walery. — Tereso, szczęście moje zaledwie pojmuję. — Starościna. — Prawdziwie, że mię widok ich rysuje. Scena siódma i ostatnia. Ciż sami Jakub i Agatka. Przychodzą. — Podkomorzyna. — Cóż tam powiesz, Agatko? — Agatka, ja bym prośbę miała do pani, ale nie wiem, coś jestem nieśmiała. — Niech Jakub powie pani. Podkomorzy. No cóż tam Jakubie? Jakub. Nie wiem, czy mam powiedzieć. Ja Agatę lubię i Agata mnie lubi. Oto gdy pani pannę Teresę już bierze, niechaj nam państwo także dadzą pozwolenie, niechaj i ja się z moją Agatką ożenię. Podkomorzyna. Chcesz ty go, Agatko? Agatka. Chcę i proszę pani, ja go już dawno lubię. Podkomorzy. No, moi kochani... Agatka obyczajna, tyś człowiek poczciwy, ja dwakroć w dniu dzisiejszym sądzę się szczęśliwy, że i takiej synowy Pan Bóg dał mi dożyć i razem do waszego szczęścia się przyłożyć. Wszak wszyscy, co w obrębie mej włości mieszkacie, po dzieciach pierwsze miejsce w sercu moim macie. Słodko mi było waszym zatrudniać się stanem, być raczej waszym ojcem aniżeli panem, mieć nad wami staranie chciwości dalekie, rozciągać nie surowość, lecz tkliwą opiekę. Dzień dzisiejszy jest dla mnie święty i radosny. Nie chcę, ażeby obchód oznaczył go głośny. Milej mi będzie, że ci, z których żyję pracy, stwierdzą go szczęściem swoim poczciwi wieśniacy. Niech ich podległość ze dniem dzisiejszym ustanie. Ciebie i włośćmą całą wolnością nadaje. Jakub Panie dobry, łaskawy, pod rządy twojemi my i rodzice nasi byli szczęśliwemi. W dobrej i złej przygodzie z tobą razem wspólni. Nie porzucim cię nigdy, choć będziemy wolni. Podkomorzy. Agatko, żona moja, los twój zabezpieczy. Do Jakuba. Ja ciebie nie zapomnę. Starosta. Potrzebne to rzeczy. Do czego to znów przypiąć to ich uwolnienie? To tylko, wać pan, robisz dla drugich zgorszenie. Jak wszystko, akt ten chcecie odbyć nowomodnie. Ja go chcę odbyć dawnym zwyczajom dogodnie Naprzód proszę, niech się to odprawi przy świcy Antał starego wina być z piwnicy Niechaj moździerze huczą za każdym wiwatem Niech panna młoda z kumem, a pan młody z swatem Ukłoniwszy się w przódy, idą w pierwszą parę Ja zaś dobrze zagrzeję głowę, wino stare Jak się tylko da słyszeć, kochana bandurka Człek choć stary z gosposią, wetnie się mazurka Starościna, w ramą mnie się nie bardzo chce być na tej fecie. Wy sobie, są tańcować będziecie. Ja się koło północy pokażę na chwilę. Starosta, ale czemuż tak późno? Starościna, nie jest to w mej sile. Nie lubię tego zgiełku i tego hałasu. Wiesz co ne pas dit bon przyjeżdżać zawczasu? Podkomorzy. Te tak chlubne dla syna mego zjednoczenie. Najczulsze serca mego dopełni życzenie. W niem wszyscy znajdziem szczęścia naszego przyczyny bodajbyśmy wraz dzieląc pomyślne godziny między słodkim staraniem krewnym i domowi i tem co się należy własnemu krajowi cnotliwie wszyscy w zgodzie i jedności żyli a na szczęście ojczyzny i dzieci patrzyli